Azul fell-awen. Donc, ad d-nini azul fell-awen imezdaɣen merra, i Leqbayel merra i yellan di Lkanada. Rebɛa tɣemmar, idisan i yellan di Lkanada, si Leqbayel, ad sen-nini azul fell-awen. Ba, aql-aɣ newweḍ-iken-id, nekk d Mexluf. Ba, timlilit, ncallah, le 2 mars, i la reine kabyle, tucbiḥt, tagellidt taqbaylit. Tanemmirt-nwen. Ṣaḥit. Mexluf. Donc, ad wen-d-iniɣ d'abord tanemmirt-nwen, je vous remercie pour l'accueil. Ad wen-d-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ɣef l'accueil-agi i ɣ-id-xedmen. Yessettu-yaɣ-d le voyage a Ṭawes, neɣ leɛtab, yessettu-yaɣ-d, voilà. Donc, d annect-agi i icebḥen, i imelḥen ɣer teqbaylit, lakked Leqbayel. Ala xaṭer, Aqbayli neɣ Leqbayel, ay akken mgaraden, mṣeḥ ma ad nger taɣawsa, neɣ ma ad nger tiɣri, ndukul-as, wakken ad ticbiḥ, wakken ad timliḥ. Donc, ttekleɣ fell-awen, ttekleɣ fell-akent, ad s-ndukkel i ccɣel-agi i d-nga. Nekkni nebɣa ad d-nini que taqbaylit tella, wa tili, c'est une façon amek ad nefk, ad neḍmen la relève, ad nessekcem leḥmala n teqbaylit, n tqendurt n Leqbayel, deg yidles aqbayli, deg yidles-nneɣ mkulli, i yilmeẓyen d warraw-nneɣ d yessetmaten-nneɣ d wid i d-itteddun. Donc, ad ttekleɣ fell-awen, u ad ttekleɣ fell-akent, le 2 mars, ncallah, ad d-nas am yiwen n bnadem, wakken ad d-nini nella, wa nili, du moment que Sidi Ṛebbi yefka-yaɣ-d, ulac wi izemren ad ɣ-yekkes. Deg wass-a ar ass-n, leɛnaya n Sidi Ṛebbi fell-awen, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-inek. Akka d-yenna Mexluf, justement, ad sen-iniɣ i warrac-agi ɣ-d-immugren, aɛṭiken ṣṣeḥḥa, un accueil chaleureux, aɛṭiken ṣṣeḥḥa, tanemmirt-nsen aṭas, aṭas. Donc, le 2 mars, ncallah, ad d-truḥem s waṭas, nisa temlil tasa d wi turew, taqbaylit. Mačči d ccbaḥa kan. Taqbaylit d yemma, d setti, d tamurt-iw, d taqbaylit-iw, d taqendurt-iw. D ccbaḥa, nisa taqbaylit, ay tigejdit. Ay tin fayf yebna uxxam. Donc, ruḥet-d s waṭas, ad wen-hduɣ ijeǧǧigen-agi, ncallah. Ncallah, ddunit-nwen d ijeǧǧigen le 2 mars, ncallah. Tanemmirt. Ula d nekk qebleɣ anida-k yeḥwawi-yi, fell-ak ad mmteɣ, ttxil-k fhem-iyi. Ula d nekk qebleɣ anida-k yeḥwawi-yi, fell-ak ad mmteɣ, ttxil-k fhem-iyi. Semmeḥ-iyi a Ǧiǧi, ttmenniɣ-am amerkanti, axxam ur yelli, nekkini d aẓawali. Semmeḥ-iyi a Ǧiǧi, ttmenniɣ-am amerkanti, axxam ur yelli. Aya l'ambiance-nni, ah! Akka, akka. Voilà. Aywa. Aḥuddu, aḥunnu. La pose simple à la fin. Et au milieu, on va tourner deux fois. Est-ce que je... Oui? Tu peux payer en dollars, mais ça s'adapte en fait selon la devise, tout ça, cette information. Je l'avais acheté il y a quand même un an et demi de ça, mais je voulais mais c'est super intéressant. Tu vois, genre la maille, elle reste tellement. C'est ça. Et tu continues, marche. Je fais les deux. Oui. Allez, commencez par la droite. Ouais. Un, deux, trois, quatre. Voilà. Non. Une fois que j'ai fait ça, fallait te retourner. Non, fallait te retourner. Fallait prendre celle-ci.